Yeah, as one matter, it a little bit of all. A son that the con carry of permanent of all you. Take a year, as one the cool over it. As one the cool told you about it. As one the cool got could I also wake up your get Ataba, son the cool net. There are chain son the cool one. Suicide say she will call it Sand the Bob by the chain son the cool one. So Lugaro Lingy Polare, I chain you a bit of check the Polare, I chain you at the wall. You will do at the wall. Eddie see, say you go out, don't put it at the wall. Eddie as one the cool told you about it. Told 12 labi ဆိုလို့ရှိရင်ခုနအစွမ်းမထုတ်တဲ့သဘောရဲ့စွမ်းတတ္တိတွေကုန်ခန်းပြီးတော့ပင်ပန်းတဲ့သဘောရဲ့ပေါ့လေတဖြည်းဖြည်းအားနေပြီးတော့နောက်ဆုံးပြေပြောက်သွားတတ်ပါတယ်ကွာခဲနေတဲ့ထောပါများပြင်းတွဲဖြစ်နေတဲ့ထောပါများခက်ကြမ်းကြမ်းဖြစ်နေတဲ့ထောပါများမီးနဲ့အပူပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့တဖြည်းဖြည်းကျေပြီးတော့ပေါ့လေတွတ်လာတယ်လို့ပေါ့လေစိတ်ကတွတ်လဲတဲ့ခါလေးပြန်ဖြစ်တွတ်လဲဖြစ်လာတယ်လို့ပေါ့လေစိတ်ကလည်းတွတ်လဲပြန်ဖြစ်တာ To get rid of this sort of laziness and haziness, dullness, you have to make good effort, like the atapa. Atapa means making a good, exceedingly good effort to observe the object that arises from moment to moment. And to bring out this sort of atapa, there has to be good aim and good effort. And with the presence of good aim and effort, you will be able to cover the object of observation that arises from moment to moment. You are always there, ready to rush into the object. And when you are always rushing into the object from moment to moment, then you will be trying to dispel away the laziness, the haziness, the dullness. And when there is this sort of effort, with a good aim and a good effort, then the laziness, the haziness will slowly fade away. Just like when you try to give heat to the frozen butter will slowly become soft. And when the butter is soft, you will be able to spread on the butter with easiness. In the same way, when there is this sort of atapa, this sort of good aim and effort that falls on the object from moment to moment, then you will be dispelling away the laziness, the haziness, the dullness, and your mind becomes more swift, more rapid, and you will be able to enjoy the benefits of the practice. Azama tokhe niraစိတ်ဟာတဖြည်းဖြည်းတွတ်ဆုပ်ပြီးတော့သွားတယ်ကျုံသွားတယ်ငုံသွားတယ်လန်းလန်းဆန်းဆန်းပြန့်ပြူမဖြစ်တော့အဲ့ဒါကျုံငုံပြီးတော့လန်းလန်းဆန်းဆန်းမဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုခုနရွယ်စုမှုပေါ့လေရှုခွင့်အာယုံမှာတဲ့ရွယ်စုမှုပေါ့လေချိန်မှန်းမှုအဲ့ဒါလေးရှိရပါတယ်ချိန်မှန်းတဲ့မှာချိန်ထားတယ်ဆိုရင်စိတ်ကလေးကသူကလှုပ်ရလေးဖြစ်နေပြီစက်ကလှုပ်ရလေးဖြစ်နေပြီးတော့အချိန်ကကောင်းလာတဲ့ခါကျတော့ငကိုကအားစွမ်းမထုတ်လို့ကျုပ်နေတဲ့စိတ်ကလေးဟာတွန့်နေတဲ့စိတ်ကလေးဟာဘာဖြစ်ပြီးဟိုပြန်ကာလှုပ်ရှားလေးဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်ပြူလေးဖြစ်လာလန်းဆန့်လာတယ်နားပဲပြီးတော့စွမ်းတတိမခုံပဲနဲ့ပြင်မပြီးတော့အေးစစ်စစ်ဖြစ်နေတဲ့စိတ်ကလေးကိုတဖန်အားစိုက်လိုက်တာလုံလဝရိယထုတ်လိုက်တာလုံလဝရိယထုတ်တော့စိတ်အစဉ်မှာအပူဓာတ်ကလေးဝင်သွားတယ်အပူဓာတ်ကလေးဝင်သွားတော့တွက်သွားတယ်ကြည့်ခဲကြီးနေတော့မတွက်ဘူးကျဉ်းတန်ကြီးပြောမရှိဘူး
Buddha Pili de Kazara Sikliha, Pidwell Mahodo Vele, Pio Pyong Yoli, Nunian Yalit, the Siklia Pongman, Sure Shishu body, Edelu, a swan told you about it. Eddie, a swan the coop, Baba Ma, Gonna Shugui Ayo, the Lily Nebody, and the signal to hold body. Pig wind it, Gonna Lunogege 2 jare, Amusa Gone, the deep Jetland name. If you do not make an effort to rush into the object that arises from moment to moment, then the noting mind tends to retreat, tends to contract, it withers. And when there is this sort of witherness, when it is contracting, when it is retreating, it no longer wants to make mindfulness. And so that is why when you are in this state, when you know that the mind is in a retreating state, when it is withering, when it is contracting, you have to make an extreme effort to make the mind to be alert again. And when there is this sort of extreme effort with good aim and effort, you can make the mind to become alert again. You can awaken the mind again by rushing into the object every time it arises. And when there is this sort of good aim and effort, then the mind is like being heated up again. Like the butter, when heated up, it becomes soft and malleable and will be easy to spread on the bread. So by heating up your mind that is withered, that is contracted, that is retreated, with good, exceedingly good aim and effort, that is rushing into the object of observation from moment to moment, you will be able to alert your mindfulness again. And when there is this sort of alertness that is always rushing into the object of observation from moment to moment, when it is always falling and sinking into the object with great speed and velocity, then you will acquire a superior quality of mindfulness, a high quality of mindfulness. Kuna yue suye sa yue chain sa adi the boa jhana sandabo phit pada. Jhana so the adibbe ka ayong ko su sai shu de so the adibbe ya pada. Su sai ji de so the adibbe ya pada.အခုတမှာဝိတက်ကတော့ရွယ်စုဆိုတဲ့အိဗယ်ရပါတယ်ရွယ်ထားတာရွယ်ပြီးတော့စုစုဆိုင်ဆိုင်အားရတယ်ရွယ်စုတဲ့သဘောဒါစံသဘောပါပါတယ်အဲဒီရွယ်စုမှုပြီးသားသွားတော့နောက်ထပ်စံတစ်ခုတိုးလာတော့ဘာတိုးလာလဲဆိုတော့ထိပါမှုပုတ်တိုက်တဲ့ကဲလို့ထိပါမှုဖြစ်လာတယ်ဥပမာအဖြစ်ပြစ်မှတ်ကိုဒီဟာရွယ်ပြီးတော့အစိုက်ပြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာပြစ်လိုက်တဲ့အရာကမြာဖြစ်ဖြစ်ကြောက်ခဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေပြစ်လိုက်တဲ့အရာကပြစ်မှတ်သွားပြီးတော့ထက်ခဲဆိုထိပါပုတ်တိုက်တော့တာထိသွားတာမှန်သွားတာထိမှန်သွားတာအဲ့ဒါဝိจารခေါ်ပါတယ်ဝိจารကိုနုမေကျနပုတ်တိုက်တဲ့ကဲလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေပုတ်တိုက်သွားတာအဲ့ဒီဇန်သဘောလေးဖြစ်သွားပါတယ်ဒီမှာဒီဟာရွယ်စုမှုရှိတော့အာယုနဲ့ထိပါပြီးတော့စူးစူးစိုက်စိုက်တခါတော့ပုတ်တိုက်တဲ့ကဲသူဖြစ်သွားတာလေအဲ့ဒီစံစမားနှစ်ခုဖြစ်လာတော့ဘာကျေးဇူးရှိတယ်လို့ဆိုတော့သူကလည်းပဲသူ့တိုက်တာနဲ့သူပဲစိတ်ရဲ့အနှောက်အယှက်စိတ်ကိုမေ့အောင်ပေါ့လေညင်တော့အောင်ပြုလုပ်တတ်တဲ့အဟံတားတွေပေါ့လေကာမိသနာနိဝရဏကာမဂုဏ်တွေကိုပေါ့လေလူချင်းပဲမောတာပေါ့လေကောင်းတာတွေမြင်နေတာကြားကျင်တာနားကျင်တာစားကျင်တာထိကျင်တာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုခါရသူကတိုက်ထုတ်ပလိုက်တယ်အဲ့ဒါတွေကြောင်သူကလုပ်ပလိုက်တယ်အာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ထိပါပုတ်တဲ့တကယ်ဆိုဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ကရောက်သွားပြီဟိုမှာအဲ့ဒီစိတ်ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တခြားတစ်ပါးကာမဂုဏ်အာယုန်စီလည်းမရောက်တော့ဘူးဒါတော့မကျေနပ်လို့
မကျေနပ်တဲ့ဒေါသတွေပေါ့လေဒေါသပြပါရဏိဝရဏလည်းမဖြစ်တော့ဘူးဒီခိုက်တာမှာဒါတော့ဒီမှာအားဆိုင်အပူတပြင်းအားဆိုင်နေတယ်ဆိုတဲ့ကူကခုနအားစွမ်းမထုတ်လို့တဲ့ဌိနစွမ်းတတ္တိတွေကုန်ခန်းပြီးတော့ပင်မန်းလို့စိတ်ကပြစ်ချွဲကြီးဖြစ်လို့တဲ့ဌိနမိတ်တပေါ့လေအဲ့ဒါကိုလည်းပဲဝိရိယအကူနည်းနဲ့တိုက်ထုတ်လိုက်တယ်စိတ်ဟာတွက်ပြီးတော့ပေါ့ကျဲပြီးတော့ပေါ့စိတ်ကတွက်လေးကြီးလေးဖြစ်လာတယ်လို့အဲ့ဒါကိုတိုက်ထုတ်လိုက်တာအဲ့ဒါမှချိန်ရအာယုံမှာစိုက်ကြတယ်ဆိုတဲ့ကောကတတိကပါသွားပြီဒီမှာလေဒီပါတော့ပြတ်လွင့်တဲ့သဘောမရှိတော့ရှုခွင်းအာယုံမှာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကတ်သွားပြီရှုခွင်းအာယုံမှာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ခတ်ခွာခွာလေးမဟုတ်တော့ဘူးခုံထနေတာလည်းမဟုတ်ပါဘူးချက်ရဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ပြတ်လွင့်တဲ့သဘောလေးကျင်းသွားတယ်တမန်ပြတ်လွင့်တဲ့သဘောကျင်းတော့ပူပန်မှုလည်းမရှိတော့ဘူးတမန်အဲ့တော့ဒီခိုက်တာမှာဆိုလို့ရှိရင်အညီကြီးတွေကင်းဝေးစီကျဲနေတာဆိုပြီးတော့ကြည်လင်မှုတရားဆိုတော့လည်းရလာတာကြည်လင်မှုတရားရလာတော့ခုနဘာခေါ်မလဲကြည်တရားရလာတဲ့ခါကျတော့ဟိုမှာသူလောပေါ့လေမွေပွဲနေနဲ့ဝိจิကိစ္စဆိုတာလည်းမရှိဘူးတော့ရေရသွားပြီစိတ်ကလေးထူးခြားဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့ဓမ္မလက်ခံတဲ့သဘောမျိုးလေးဖြစ်လာပြီဒီဘောလည်းလက်ခံထားပြီးတော့အထုတာဖြစ်တော့ထူးခြားတဲ့အပိုင်းလေးရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်မှန်တယ်ဆိုတော့လက်ခံတဲ့သဘောလေးဖြစ်သွားတယ်ဒီတော့ရွယ်စုမှုစံပါထိဘပုတ်တိုက်မှုစံအဲ့ဒီနှစ်ခုကនិဝရဏပေါ့လေဟန္တာတွေကိုစိတ်ကိုညဉ့်ညမ်းစေတတ်တဲ့စိတ်ညဉ့်ညောင်းတရားတွေကိုသူကတော့ဖဲ့ထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါချက်ချင်းအကျိုးရတာဝိရိယအကူကြီးနဲ့ဆိုတော့ပိုးပြီးတော့ကောင်းတယ်ဝိရိယအကူကြီးကတော့ကိလေသာလက်မခံပယ်လန်းတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာအဲ့ဒီစိတ်ဆွမ်းအားနှစ်ခုကအနှောက်အယှက်တွေကိုသူတို့ကဖြစ်ခွင့်မရအောင်ပေါ့လေတွန့်ထုတ်လိုက်တာ When there is the right aim and effort, it is known as you're having the jhana. That means that you're hitting the object with the right amount of effort and energy. You're mindful of every moment, at every object that arises from moment to moment. And this sort of aim that falls on the object very swiftly will always touch the object that you aim at. It will always brush against the object that you aim at. And this sort of touching and brushing against the object of observation is known as vichara. With the presence of good aiming and the presence of coupled with effort, you hit the object, you touch the object, you brushed against the object of observation, and this is vichara. And when there is this sort of effort, when the mind is accomplished with these two mental factors of aim and object, aim and effort, with the presence of the acquiring of the jhana and the vichara, then you will be free from kamit chanda nivarana. That is, you will be free from the defiling factors of the mind. And when you are free from the defiling factors of the mind with your good aim and effort, then you will be also free from longing for the sensual objects, because you are always sinking into the object of observation. Your sharp mindfulness, your good superior kind of quality mindfulness is always falling on the object of observation. The mind has no room to long for sensual pleasures, no place, or you do not have the space for sensual objects. At this time, your mind is free from all the defiling factors. And it is because there is this great effort that is always dispelling away
the defiling factors. And so when there is this great effort that is always falling on the object of observation, Tina and Metta is also dispelled, the laziness, the sleepiness. And this sort of effort is also the Vitakka. This Vitakka also awakens and freshens the mind. It spreads over all the areas of the object of observation, because you have these qualities of the mind that rush into the object of observation, that sinks into the object, not missing anything. And when there is no more missing on the object, there is no more doubt, there is no more delusion, because you are very clear, there is very distinctness in the understanding on the object of observation. And when this happens, there is saddha, faith, arising in you. There is no more confusion, there is no more delusion, and you accept. You have the quality to accept that what you are doing is right and beneficial for you. You accept the practice, and you value the practice, because there is no more delusion, there is no more doubt, and just there is faith and good belief in the practice that you are doing. အဲ့ဒါလို့အညစ်အကြေးတွေကျင်းသွားတော့အထောက်အချက်တွေကျင်းသွားတော့ခုနစိတ်ဟာကြီးလာတယ်ကြီးလာတော့ဝိကကြပိတိစုခဆိုတာပေါ့လေနိဝရဏကင်းခြင်းကြောင့်နှစ်သိအာရမှုပိတိလေးတွေပေါ့လေจิตတင်ဝိညာဉ်ထားတယ်ဖြစ်ငလဲပေါ့လေဒါကလည်းမကြာခဏအပေါ်ကနေလွှမ်းခြုံချလိုက်တယ်လို့အောက်ကနေပြီးတော့လှိုက်ပြီးတော့အပေါ်တက်သွားတယ်လို့ပေါ့လေပိတိအသေးစားတွေဖြစ်တယ်အားနေတဲ့ဒုက္ခလပိတိတွေဖြစ်လာတယ်နှစ်သိအာရမှုဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နေလို့ထိုင်လို့လည်းကောင်းလာတယ်ချမ်းသာလာတယ်ပိတိစုခဆိုတာဖြစ်လာတယ်သူကလည်းဇန်သဘောပါပဲသူကတော့အကျိုးဇန်သဘောပေါ့လေခုနအာယုန်နဲ့တဲ့ပြီးတော့ပုတ်တဲ့တကယ်သူအာယုန်နဲ့ပုတ်တဲ့တကယ်သူဖြစ်နေညီကြီးတွေกินတော့စိတ်ကြည်လျံကနေပြီးတော့နိဝရဏခင်းရနေပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့နှစ်သိအာရမှုတွေပေါ့လေတရားထုတ်တဲ့သူရဲ့အကျိုးရလဒ်ပေါ့လေဒါလေးတွေဖြစ်လာတာချမ်းသာမှုလေးတွေဖြစ်လာတာစိတ်ကလည်းပဲအေးချမ်းပြီးတော့ငြိမ်းလာတာပေါ့တပါးလေးတွေဖြစ်လာတာပဲဒါလည်းငြိမ်းကျိုးရသွားတာပဲ When your mind is free from these defiling factors, free from longing for sensual objects, then you have the mind that is free and that is clear and that is fresh. Your mind is fresh, clean, clear. And when your mind is fresh and clean and clear and pure, then you have this experience known as piti. Piti means tranquility, calm tranquility, and you experience goosebumps all over your body, and this is sort of a jhana. And you acquire this sort of state because your mind is free from all the defiling factors, because you are able to rush into the object of meditation from moment to moment without any gaps or breaks in between, because you are able to acquire the sustained kind of mindfulness. This sort of piti is acquired, this sort of jhana that is tranquil and peaceful and calm. And this tranquility and calmness and peacefulness of the mind is the immediate benefit that you get out of the practice through your extreme effort of mindfulness. တိပ္ပံလေးရဆိုရင်တော့ဒီမှာလူရင်းကတော့ခုနအာတဘလုံးလဝိရိယပါပဲစိတ်အားဆွမ်းပါလေစံတော်လည်းပါတော့ပါပါတယ်အဲတော့ချိန်အားရှောင်းဆွမ်းအားနဲ့တွန်းအားဆွမ်းအားပေါ့လေအဲ့ဒီဆွမ်းအားတစ်ခုအညီမြဖြစ်နေလို့ရှိရင်အာယုန်နဲ့တဲ့ပြီးတော့ရှုခွင့်အာယုန်နဲ့ကိုမချွတ်မချော်ပဲနဲ့ပေါ့လေအလွဲအချော်မရှိပဲနဲ့တခါတည်းမိသွားတာအဲ့ဒီအာယုန်အလွဲချော်မရှိဘူးနဲ့မိသွားတာတတိပဲအဲ့ဒီတတိဟာလည်းငင်းပေါ်လာတဲ့အာယုန်ကြီးကိုအရှိန်အဟုန်နဲ့ပေါ့လေဒီမှာတစ်ချိန်တို့တစ်ခုံတို့ခုနချိန်အားနဲ့
အပူတွေပြင်တွန်းအားအဲ့ဒီစွမ်းအားနှစ်ခုပါတဲ့အတွက်အချိန်မီပေါ့လေရှုခွင့်အောင်စီအချိန်မီဖြစ်ပြီးတော့ခုနထူးကြတဲ့လုံလုံကဲကဲထူးကြတဲ့အည်သေးကောင်းတဲ့တတိလေးဖြစ်လာပါတယ်အဲ့လိုအည်သေးကောင်းတဲ့တတိလေးဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီထိုက်တာမှာစိတ်ဟာဘယ်မှမပြေတော့ဘူးစွစွမြဲမြဲရှုမိရအာယုံမှာပေါ့လေစိတ်ကလေးကစုစိုက်ပြီးတော့ဝင်နေတော့တာပဲအဲ့ဒီစုစိုက်ဝင်တော့တာဒါခဏိကသမာဓိပါပဲ When there is this sort of extreme aim and effort, then you have this quality of catching the object from moment to moment. And when there is this sort of extreme effort from moment to moment, when there is this sort of good aim, then it always sinks into the object of meditation without missing at any time. When you are able to catch the object of observation, every time you direct your awareness, your mindfulness, you are always able to capture the object at all times. And this capturing of the object of observation all the time, every time it arises, an object arises, then that is known as you're having sati, good mindfulness. Because you always rush into the object as soon as an object arises. You're never too late. You're always in time because of your exceedingly good quality, effort and aim. And with this exceedingly good quality of sati, mindfulness, you never miss an object. You're always in time. And when you're always in time, you always catch the object of observation, then you enjoy the good benefits of mindfulness. And when you are always able to stay on the object of observation, your mindfulness is always catching up. You're always capturing the object of observation, then that is known as Khanika Samadhi. That is momentary concentration acquired through your ever-ready mindfulness that always capture the object of observation that arise from moment to moment. အဲ့ဒီလိုလုံးလုံးကဲကဲအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိမျိုးဟာတစ်ချိန်တစ်ခါလောက်ဖြစ်ဦးလည်းမရပါဘူး10မိနစ်လောက်ဖြစ်ဦးလည်းမရပါဘူးမိနစ်အနည်းငယ်ဖြစ်ဦးလည်းမရပါဘူးနာရီအနည်းငယ်ဖြစ်ဦးလည်းမရပါဘူးလုံးဝအိပ်ပျော်ခြင်းချမ်းသာထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်လေးမှာသွားနေနေရနေနေထိုင်ပြီးတော့နေနေအိယာပေါ်လှဲနေနေဘယ်လိုအနေထားနဲ့နေနေပေါ့လေအမြဲတမ်းချိန်သားကစိတ်အားဆက်ပြီးတော့အဲ့ဒီအရှိန်အဟုန်နဲ့တတိတိအမြဲတမ်းဖြစ်နေရမှာပါအထက်ကစီးလာတဲ့ရည်စည်းကြောင်းများစင်ဆက်မပြစီးဆင်းနေတယ်လို့ပေါ့လေခုနအမြဲတမ်းလည်းပဲပေါ်တိုင်းအာယုံချိန်ပေးရမယ်အမြဲတမ်းလည်းပဲရှုခွင့်အောင်စီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်တော့လေအားဆက်ရမယ်အပူတပြင်းအားဆက်ရမယ်အဲ့လိုအပူတပြင်းအားဆက်လို့ရှိရင်ခုနအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိဟာရည်စည်းကြောင်းကြီးလို့ပေါ့လေစင်ဆက်မပြစီးဆင်းလာမှာပဲအဲ့ဒါကိုပပတ္တိလို့ခေါ်ပါတယ်ပပတ္တိစင်ဆက်မပြရည်စည်းတယ်လို့တဲ့စက်ကစက်ကသွားနေရမယ်အဲ့ဒါလို့ဖြစ်ပါမှာလုံလုံကဲကဲအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာနားလည်ဖို့အရေးကြီးပါတယ် A good quality mindfulness is not sufficient if you only can catch it for one moment, for one rising or one falling, or for a minute, or for an hour. This sort of exceedingly good quality mindfulness that rushes into the object of observation from moment to moment is to be sustained throughout the practice besides the sleeping hours. So long as you are awake, so long as you are practicing this sort of sustained mindfulness,
that rush into the object of observation without any breaks or gaps should be maintained throughout the day that you are practicing, like a flowing current of water. There should be no stoppage. It should be continuous. This sort of mindfulness that rush into the object of observation with good aim and good effort, so that it always sinks into the object, so that it always rush into the object, should be maintained throughout the day that you are practicing. And when you are able to maintain this sort of mindfulness, the sharp mindfulness, then that is known as pavittati. Pavittati means not stopping at any time. There is no stoppage at any moment, but like a swiftly flowing water, like a current of water that flows all the time. Your mindfulness, your sharp awareness that rush into the object of observation is always there, flowing non-stop in a rapid succession, and that is known as pavittati, the non-stop mindfulness that always rush into the object of observation from moment to moment throughout the day, except the sleeping hours. Your bhavana sura amtukinga level chuvira yungji jit swa teke tibthaya achu ko ya lu de swa aပေါ်လာတဲ့အာယုန်နဲ့မဆိတ်နဲ့တက်အောင်လို့ရွယ်စုချိန်အားယူခဲ့အောင်ဒီရှိမှတဲ့စိတ်ရောက်တော့အပူတပြင်းအားဆိုင်မှုအားထုတ်မှုဝိရိယအားဆွဲမြဲစွာရှုနိုင်မှုအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိရှုမိရအောင်မှာစိတ်ကလေးစုစည်းသမာဓိပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဟာအမှန်တန်ရှင်းတဲ့အမှန်ကောင်းတဲ့အမှန်အစစ်မြင့်တဲ့နံပိုင်းဆိုင်ရာတရားတွေပဲအဲ့လိုတရားတွေကိုဖြစ်စေတာတတ္တိကိုဖြစ်စေတာဖြစ်လက်စကိုတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပြီးတော့စစ်စစ်မပြဖြစ်အောင်ပေါ့လေပြုလုပ်နေတာဘာဝနာခေါ်တာပဲကောင်းနေဖြစ်စေတာဖြစ်လက်စကိုကြီးထွားအောင်ပေါ့လေဖွံ့ဖြိုးအောင်ပြုလုပ်နေတာကိုပဲဒါBhavana means trying to make an effort, mental effort. With good aim and effort, there is viriya, effort, good aim, there is sati, mindfulness, and the sati will eventually develop into samadhi, concentration, and when you are able to develop, when you are able to cultivate all these qualities of aim, effort, viriya, sati, mindfulness, samadhi, then you will come to value the practice, because your mind, when you have acquired all these mental qualities, the mental energies, they will be free from all the defiling factors, and you will be in a state of a clean, pure mind. And to acquire this clean, pure mind, you have to develop, you have to cultivate your mind to acquire such a state. And to acquire such a state, there has to be this right aim, right effort, good aim, good viriya, sati, samadhi. And with the presence of all these mental qualities, mental energies, you are trying to build a clean, pure mind. You're trying to acquire a clean, pure, superior mental state. Yeah, the minute the second the change out kuna စိတ်ဆွမ်းအားတွေပေါ့လေထုတ်ယူလို့တစ်စက္ကန့်မှာပေါ့လေတစ်ချိန်ရရသွားတယ်ဒီမိနစ်မှာအချိန်60စုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ကြီးထွားအောင်ပြုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်9မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း300ပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးကြီးထွားအောင်ပြုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်တဏှာကြီးဆိုလို့ရှိရင်3600ပဲဒါကြီးကြီးထွားသွားတယ်အဲ့ဒါလို့အားကောင်းတဲ့ဒီနံပါတ်ဆိုင်ရာတရားတွေကြီးထွားသွားလို့ရှိရင်
တော့နာဇာကဒေါသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေကိုအပေါ်စီးရတာပဲငါတော့ဒါဒီအာမကောင်းတော့ဇာကပြည့်စရာရှိလည်းပဲတိုင်းကလေးဆိုဖြစ်လိုက်တာပဲတုံ့ပြန်မှုသိမြန်တဲ့စိတ်ဒေါသပြည့်စရာရှိဒီကြုံလို့ရှိရင်လည်းတိုင်းကလေးပဲဒေါသဖြစ်တာမာနဖြစ်စရာလည်းတိုင်းကလေးပဲဖြစ်ချင်းပဲတုံ့ပြန်မှုအမှန်တော့မြင်ရတယ်ဒါ